Adam pleurait amèrement. La terre ne lui donnait plus aucune joie et son cri parcourait le désert. Mon âme désire le Seigneur, le cherche avec des larmes. Comment ne chercherais-je pas le Seigneur? Mon âme était heureuse avec lui et dans la paix, et l'ennemi n'avait point de part en moi. Maintenant l'esprit de malice a acquis pouvoir sur moi. Mon âme est dans l'incertitude et sous ses coups. Ainsi elle languit vers le Seigneur et le désire à en mourir. Mon esprit tend vers Dieu, et rien sur la terre ne me réjouit plus. Rien ne peut me consoler mon âme. Je veux voir le Seigneur, et en lui être rassasié. Je ne puis l'oublier, je crie dans la plénitude de ma peine. Dieu, mon Dieu, aie pitié de moi, aie pitié de ta créature tombée. Ainsi se lamentait Adam. Les larmes coulaient sur ses joues, bénit la terre à ses pieds. Le désert entendait son gémissement, les oiseaux se taisaient de douleur. Et voici que toute paix abandonna la terre. Quand il vit Abel tué par son frère Caïn, il ne contint plus sa douleur et pleurait. Genèse 4, 1, 8. Il s'écria, « De moi sortiront des peuples qui se multiplieront, mais ils vivront dans l'inimitié et se tueront. » Sa douleur était profonde comme la mer. Peut le comprendre celui-là seul qui a connu le Seigneur, et sait combien il nous aime. Moi aussi j'ai perdu la grâce, et je prie comme Adam. Sois miséricordieux pour moi, Seigneur, accorde-moi l'esprit d'humilité et d'amour. Je te désire et te cherche avec des larmes. Tu t'es révélé à moi dans le Saint-Esprit, et c'est dans cette connaissance que mon âme te désire. Adam pleure et dit, le désert m'est indifférent, je n'aime pas les hautes montagnes, ni les prés, ni les forêts, ni le chant des oiseaux. Mon âme porte le deuil, j'ai offensé Dieu. Si Dieu me rappelait au paradis, je pleurerais dans l'affliction, parce que j'ai contristé mon Dieu aimé. Chassé du paradis, Adam souffrait, pleurait des larmes de découragement. Ainsi toute âme qui a connu Dieu languit. Où es-tu, Seigneur? Où es-tu, ma lumière? Tu m'as caché ton visage. Qu'est-ce qui t'empêche donc d'habiter dans mon âme? Mais voici, l'humilité du Christ me manque, et il n'y a pas en moi l'amour des ennemis. Adam pleurait pour son méfait, et l'affliction remplissait son cœur. Aussi bien ses larmes se tarissaient, son esprit ardait pour Dieu, et plus que la beauté du paradis l'attirait, la force de l'amour divin. Oh, Adam, tu le vois, mon esprit faible ne peut contenir ton désir de Dieu, mais néanmoins, pour se charger du poids de ton repentir, tu vois combien, moi, ton fils, je souffre sur la terre. Le feu de l'amour est si faible en moi, il est presque éteint. Adam, chante-nous le cantique du Seigneur, afin que notre âme s'élève, et se laisse perdre dans la louange et la bénédiction de son nom, comme dans le ciel le font les chérubins et les séraphins. Comment lui chante le triple sanctus, toutes les armées des anges. Patriarche Adam, chante-nous le chant du Seigneur, afin que le monde entier t'entende, et que tous tes enfants tendent leur esprit vers Dieu, pour que tous se refassent dans le chant du ciel et oublient les peines de la terre. Parle-nous de la gloire de Dieu que tu contemples, parle-nous de la mère de Dieu et comment elle est bénie et glorifiée dans le paradis. Raconte-nous quelque chose de la joie des saints dans la patrie, comment ils se tiennent humblement devant Dieu, rayonnant de grâce. Adam, notre Père, nous sommes dans l'affliction sur la terre, nous tes fils que tu oublies. Console et réjouis nos âmes affligées. La terre entière est dans la souffrance. Ne peux-tu point, dans la plénitude de l'amour de Dieu, te souvenir de nous? Tu vois, Père, notre peine sur la terre. Dis une parole de consolation. Et Adam répondit, voyez, mes enfants, mon âme est remplie de l'amour de Dieu, jouit de sa beauté. Celui qui se tient devant le visage de Dieu ne peut plus se souvenir de la terre. Je vois la mère de Dieu dans sa splendeur, je vois les saints apôtres et prophètes, tous ressemblent à notre Seigneur, Jésus-Christ, le Fils de Dieu. Je chemine dans les jardins du paradis parce que Dieu est avec moi. Pourquoi m'appelez-vous? Le Seigneur vous aime. Il vous a donné ses commandements. Observez-les, aimez-vous les uns les autres et vous trouverez la paix en Dieu. Faites toujours pénitence pour vos péchés. Qui m'aime, je l'aime. Qui me bénit, je le bénis, dit le Seigneur. Prie pour nous, tes fils, ô Adam. Notre âme est angoissée, remplie de peine. Toi, tu habites le paradis, tu vois les chérubins, les séraphins et tous les saints. Oui, nous aussi, nous bramons après Dieu. Mais si pauvre est le feu de l'amour en nous. Toi-même, mets en nous ce que nous devons faire pour plaire au Seigneur et attendre le royaume des cieux. L'amour de Dieu est sans limite. Qui pourrait le décrire? Adam avait perdu le paradis terrestre et le cherchait avec des larmes. Par sa mort sur la croix, le Seigneur lui ouvrit un autre paradis, le ciel, où resplendit la lumière de la Sainte Trinité. L'âme remplie de l'amour de Dieu oublie le ciel et la terre. Son esprit contemple déjà invisiblement celui qu'elle désire.